Pathian biathiang thazaang lakṭi awk i ka hun i thimmi hi Biakam Hlun in Ezekiel dal 30 le dal 7 cang nganak, cang kuanak, cang hleilinak zawn te kha kan hun rel lai. Ezekiel dal 30 le dal 7 cang nganak. Mah hihi Bawipa Pathian nih hi ruh hna sinah a chimmi bia cu a si. Nan chungah thaw ka chiah lai i nan nung lai. Caang kuanak. Cun a ka thawh i thli khi bia chim tuah mipa, thli cu chim tuah law hihi Bawipa Pathian bia an si tiah ti. Maw thli ra tuah, a kaa kip in ra law hi mithi mi hna chungah hin lut tuah law nung hna seh, a ti. Caang 14. Khi tikah ka thlarau cu nan chungah ka chiah lai i nan nung lai i nan vawlei te ah khan kan umter hna lai i hi bia cu Bawipa nih ka chimmi a si a si i tuah zong ka tuah laimi a si ti kha nan hngalh lai. Mah hihi Bawipa bia hrimhrim a si, a ti. Cun a pahnihnak ah Korin cakuat pahnihnak dal khat caang thum in caang nga tiang. Korin cakuat pahnihnak dal khat caang thum in kan hun rel lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih a Pa le a Pathian zaangfahnak in a khatmi kan Pa, zeizong vialte ah kan bawmtu Pathian cu lawm u sih. Harnak kan innak kip ah a kan hnemh caah kannih zong nih harnak a phunphun in a ingmi kha kan hnemh khawh ve hna i kan hnemh hna hnak ahcun Pathian sinin hnemhnak kan hmuhmi kha kan hman. Khrih nih a inmi temhinnak tampi cu kannih zong kan i hrawm ve bantukin Khrih hnangamnak zong cu kan i hrawm ve. Harnak kan innak kip ah a kan hnemh caah kannih zong nih harnak a phunphun in a ingmi kha kan hnemh khawh ve hna i kan hnemh hna nak ahcun Pathian sinin hnemhnak kan hmuhmi kha kan hman. Cathiang kan relmi a thar in Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Ni thaizing hi ni sunglawi taktak a si. Judson Sunday, Judson Siangbawipa, Kawlram i a hmasa bik kan siangbawi, Baptist kan siangbawi, philhlonak le Pathian dawtnak kong ruahnak ni sunglawi a si i a roling bia kha Emmanuel Baptist Church page zong ah khan Pastor Van Thling Thang hna nih a van ṭial cang i a relmi zong le an um lai. A biaroling mi chungin pakhat an kan chimh rihmi cu Jesuh Khrih caah hin si hlah selaw cu mu timi bia hi a biaroling cem pakhat ah an chiah ve mi si. A nupi nih an thihtak dih, a fale nih an thihtak, thong an tla, thong cung hna Bible ca a let. Harnak hi tam taktak a tuarmi pa a si. Reverend Dr. Samuel Ngun Ling nih a rak kan chimhmi kan thlam ah Judson kong a si poah ah hin a cuangmi cu Kawl siangpahrang pa kha Mirang nih an hal ti si. Ziah hiti lawmmam in Mirang cungah hin nan kan hmuhning hi phundang an um. Kawlram ah hin missionary Mirang missionary rau selaw na kan senh lai maw ti. Nan duh zat in rau. Sihmanhsehlaw khi pa Judson tu khi cu ka duh lo ka ti. Zeicahdah duh lo ti ahcun a hmape tam tuk cang i khi a tuarmi a hmape khi ka miphun nih an in khawh lo dingmi si caah amah khi cu ka duh lo. Midang cu nan duh zat in rak rau tiah a rak ti ti si i Judson hmape, Judson mitthli, Judson te hna an thaw, Pathian nih thaw a pekmi hna a kan hrawmhmi kan si hna i kan siangbawi te dawtnak thaw nihin ni tiang a dong bal lo. An luruh nih an kan hngah. Pathian nih a kan dawtnak kha annih nih an nunnak in an chim i an kan chim i nangmah le keimah nih chunglei nunnak kan neihnak zong hi a si. Pathian min kan thangṭhat, siangbawi vialte upatnak kan pek. Kan denomination Baptist kan sinak ah kan i lawmh khunmi cu siangbawi rianṭuannak he thaw a pehmi kan simi hi a si i pehzul in Pathian nih thluachuah ko seh ti kha tawinak bik tein Judson upat peknak le siangbawi vialte upat peknak ah cute cu van chim ta ka duh. Ni thaizing ah hin atu lio boruak he kan tonmi he pehtlai in a biapi tukmi si tiah ka lungthin ah a um ngai ve i cucaah cun Ezekiel nih vision a rak hmuhmi ruhro neu dry, dry bone valley timi vision a rak hmuhmi chung in siseh Korin cakuat chung mithiang Paul nih Khrihfa zumtu hna ai hnemmi kan sinak le ai bawmmi kan sinak le ai zuanhnawhmi kan sinak kong he pehtlai in hmunkhat te ah ruahṭi ding in kan sawm hna i Pathian thaw i hrawmnak tiin a tlangpi in tar ko hna usih law. Genesis ngan pahnih a hme pasarih ah minung cu Pathian nih thaw a pek ruangah a nungmi kan si i cucaah cun thaw hi a biapi taktakmi si. Pathian thaw thawngin minung kan si khawhnak hi a si. Ka kut hi a biapi tuk ve ko, ka mit zong a biapi tuk ve ko. Sihmanhsehlaw hi ka kut nih keimah timi keimah minung kha a aiawh kho lo. Ka mit zong nih a aiawh kho lo. Ka chung i a ummi Pathian thaw ruangah keimah cu a nungmi ka hung si i a nungmi thlarau ka chungah a neimi ka hun si khawh caah keimah cu minung tling ka sinak kha a si. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak timi cu vanram na kainak ding caah na kut nih hna hnawh cun cik law hon ko a ti. Na mit nih an pialpi sual si ahcun khoih law hon ko a ti. Na pum ning in hell in na tlaknak cha cun cucu a biapi deuh tiah a rak ti. Cuti kan ti tikah hi pumpawl a biapi maw a biapi lo ti kan chim duhmi a si hrimhrim lo. Nunnak taktak cu Pathian thaw, Pathian sining hrawmnak, kut i tongh khawh ṭung lo a simi Pathian thaw kha a si. Second pakhat cung i kan dawp kan chuahmi thawlawng hi kan chim duhmi sim hrimhrim lo. Nunnak taktak cu Pathian thaw kan chungah a ummi a si i Minung nih thaw a dawp a chuah khawh ti lo tikah cun hi a pum hi a thi. Asinain kan chung i a ummi Pathian thaw thlarau a simi nunnak tu cu a petu Pathian sinah a kir. Bawi Jesuh Khrih a zummi nih cu a kirnak cu vanram ah co a si i Jesuh Khrih a zum lomi nih hell ram ah cu thlarau pek kan simi cu zeitik hmanh ah a thi lo. Vanram ah silole hell ah zeitik hmanh ah a thi lomi ah a cang cangmi si. Cucu minung kan nunnak hi Pathian thaw man a neih biknak sullam cu a si. Minung kan takpum nih herhmi thaw hi nunnak ah a biapi tukmi si cun hngal dihmi si. Atu nai hngalh cuahmah lo lio zong khan na thaw na dawp peng ko, ka dawp peng ko. A biapi tuk. Tangruk ka kai lio ah hin thingkung ka rak kai i cu thingkung nge nih cun a ka kiahpi sual i ka tla. Ka tlai ka lung hong fim ahcun ka thaw ka dawp kho ti lo, ka thaw ka chuah kho lo. Ka lung a fim fawn. Mi vialte ka hmuh hna. A har tuk ning hi ti awk ṭha si lo. Asinain ka pawng ummi pa pawl nih khan an van ka cawi an ka hlawh chih le donghnak ah ka dawp kho, ka chuah kho. A van nomh tuk ṭhan ning hi ti awk ṭha si lo. Caan tawite chung hmanh ah cuticun minung cu van i thlen khawh ngaingaimi kha a si i thaw hi a biapi tukmi kan nunnak ah a biapi tukmi a si. Minung nih a nun a peh khawhnak ding caah oxygen kan ti lengmangmi thaw kha dawp a herh. Cucu Pathian nih a lak tein a kan pekmi kan tupi hna, kan pawng kan kam kan fingtlang vialte hna nih kan nun a kan hrawmhpinak thawngin nangmah le keimah nih kan hmuh khawh ve mi nong kha a si i atu lio kan boruak ahcun thaw tampi kan herh tuk lio caan a si. Pathian nih ruhro nel hmanh kha ralkap bu nganpi ah a thlen khawh i cucaah cun Profet Ezekiel nih vision a hmuhmi he tutan COVID-19 khi third wave an timi mu a thlihran a pathumnak pi COVID-19 he thlacam bu kan doh ṭi hna lai. Nikodemu le kan Bawipa Jesuh Khrih bia an rak i ruah lio ah khan na hrin ṭhan awk a si tiah Bawi Jesuh Khrih nih a chimh tikah khan Nikodemu kha a khuaruah a har. Zeitindah pacangpi cu ka nu pa chungah cu ka luh ṭhan khawh lai a rak ti lio ah khan thli cu khuazei kan dah hran i khuazei in dah kal ti kha nangmah nih cun fiang tein na hngalh khawh lomi bantuk a si tiah Bawi Jesuh Khrih nih thli kong a rak chimh i kha khuazei kan dah a rat ti kan hngalh lomi kan sinah a um peng ko ṭungmi a thuk tuk in kan nunnak ah bia a chim pengmi Pathian thaw nunnak thli nih kan nunnak hi hrimhter ṭhan sehlaw hrinter ṭhan sehlaw Covid pulrai nih hna a hnawh cuahmah i hitihin kan cuap in kan sining vialte hna a kan hnawhmi vialte choih dih sehlaw kan teipiak dih sehlaw minung thar ah kan serpiak ko sawh seh ti kha kan thlacamnak a si. Ezekiel dal 30 le dal 7 caang khatnak caang 14nak hi ruhro nel kong si le tlawmpal te kan hun bih ta hna lai. Cu hlan deuh vak te ah ka lungthin mitthlam ah hung cuang mi te van chim ta ka duh. Pathian vel ngeih dawtnak thawngin thong hnih le kum nga kum ruk kum ah kum hnih chung Seoul khualipi South Korea ram ah hin Bible siang kainak caan caan ṭha ka hmu ve i kan Bible sianginn hi tlangpang ah a ummi si i kan pawngkam i thingkung lawngte thingkung ngan pipi in a khatmi si i tupi tangah a ummi ko khi kan lo. Khuasik caan a hung tla ciammam i vur a van tla ciammam i an hnah vialte khan van ṭil dih i thingkung vialte cu zeidah an van lawh ti ahcun ruh a lawng krawngpi bantuk khi an lo. Thingkung an hnah pham um ti lo cu a ruh lawng a tang te ko seh. Cutikah kan Bible cauk chung i atu i kan, kan rel lengmang mi Ezekiel dal 30 le dal 7 ruhro nelpi ko khi a lo ṭheo la tiah ka lungthin ah khin a um. Thingkung an hnah a ṭil dih ahcun a zoh hi a thi a ngaingai ve, a thimi khi lo, nunnak a ngei lomi pi khin lo. Na mitthlam an tun i cuanter ve hmanh law ruh lawng te a khatmi, cu hmanh cu a ro ngaimi ruhro nelpi kha nunnak pakhat hmanh a um lomi pa kha an ruat hmanh. Hnah ngei lo thingkung le ruhro hmanh a hninhnoter ṭhan khotu kha Pathian thaw a si i cucu kan nunnak hrampi a si kha Ezekiel dal 30 le dal 7 ah fiang ngai in kan hmuh khawh. Reverend Wilson Roger an timi nih hin Pathian thaw kong hi tawite khin humanity timi article a ṭialmi ah khin a kan chimh i a Greek holh umtuning a Hebrew holh umtuning zongah biakam hlun le biakam thar i thaw ruak an timi a sullam cu ti Pathian thlarau tinak a si ti. Hun ruat hmanh kan thaw kan dawp kan chuah nunnak kan kaltak i Pathian sin i kan kirmi thaw kha thli kan dawp kan chuah sawsawhmi a si lo ti. Bible nih a chimmi thaw cu Thiang Thlarau pei a si cu tiah a rak kan hrilhfiah piak bal. Pathian nih profet Ezekiel cu chunmang vision a hmuhter i Israel miphun sersiam ṭhan lainak kong kha ruhro nel sining he a hmuhsak. Kha lio Israel miphun dirhmun cu a thi. Nunnak ca ruahchannak a pelpawi te hmanh a um lomi dirhmun a si. A dead nation of Israel kan ti lai cu. Most hopeless life and situation tiah Mirang holh cun an ti kan ti hnga. Israel miphun nih hremnak le sal sinak fak tuk in an temtuar lio caan ah Pathian nih a miphun a nunter ṭhan hna lainak le amah an hngalh khawh ṭhannak lai ding caah ruhro kha hi tharhi a pek ṭhan, ti tin a tuam ṭhan, cun thaw nunnak a hun pek i minung sawsawh lawng hmanh si lo ralkap ngan bu nganpi ah a hun sersiam hna. Tawifiang tein kan chim a si ahcun miphun hrin ṭhannak a si. Rebirth of the nation tinak a si. Israel miphun nih anmah tein zeitik hmanh ah an i sersiam kho ti lo i an i tungmer kho ti lo. An zaw taktak. Thlop le hnemh an herh. Ruhro nih cucaah cun ruhro nih a chim duhmi hi a tawinak in pathum tein kan hun langhter lai. Pakhatnak cu Israel miphun cu ruhro bangin an thlarau a rocar, an thlarau a thi. Thinlung thawhnak vialte kha pakhat kho ti lo. Pathian in pehtlaihnak zongah an tha der taktak. Cun a pahnihnak ah ruro nih hun langhter rihmi cu an ruahchannak hope timi kha a rawk. An ruahchannak zong a thi ṭhiamṭhiam. Cun a pathumnak ah hin kha ruh pawl kha an i ṭhek lulh ti si lo maw? Alai alai Bible thiang ah cun an i ṭhek timi biafang cu um lo nain ruhro pawl kha a funtom ṭhan hna ti um caah a funtom ti le an i ṭhek ti cu a ngaingai ti sullam ai khat. A dang cio ah an ummi kha a van funtomter ṭhan ti khan kan Bible caah cun um i ruhro hna an i ṭhek dih ti cu Israel miphun kha a ṭhek dih cikcek hna tinak a si. A fak taktak. An dirhmun hi a thimi, ruahchannak a thimi, thlarau a thimi, hmunkhat zongah ai pum kho ti lomi, ai sersiam kho ti lomi dirhmun ah an um. Asinain atu i vision a hmuhmi nih ruh ronel nih a si kho lomi kha a si khomi ah Pathian nih a sining a thlenpiak hna i hihi miphun le thlarau nunnak sersiamnak hrinṭhannak a si ti kha a langhter. Pathian nih a thlarau thaw cu miphun hna sinah a chiah ṭhan cang i caang 14nak kan van relmi ah khan nanmah vawlei te ah kan umter ṭhan hna lai ti. Sal sinak Babylon sal sinak khan an kir ṭhan lai i thluachuahnak an hmu lai. Pathian a si kha an hngalh ṭhan lainak kha a hun chim duhmi a si. Atu lio kan nih miphun le kan ram nih kan ton vemi hi ruhro nel dirhmun cu a si ve ko i Pathian nih a thaw a kan pek lai i kan dam hna lai. A kan hnemh lai i miphun lian ah a kan sersiam ṭhan ko lai ti cu ruahchannak kan nei. Cucaah amah i bochan i a sinah sualphuannak he thla cam ko hna usih. Ngaihthiam hal hna usih, bawmh hal cio hna usih. Profet Malakhi nih a rak chim ban i bang bantukin a thla in damnak a hun i zuanpi lai i kan ram le kan miphun kha damnak a kan pek ṭhan khawh ko lai. Ruahchannak cu kan nei. Thonghnih le kum 19 mat thla thok khan hi kan Kawlram te ah Covid pulrai nih a kan phak ve i nihin ni kan dirhmun le bang cu a zual cei chinchin mi dirhmun kan phan. Halkha zong ah Covid in kan thi cuahmah. Atu pumhmi kan rat bak ah khan Pidawta i kan khuabawi Pu Bawi Lian a nupi a thi ti khan kan thanh. Tu ruak zong kan hum ngam lo. Ngaihchia in Tialku nih a kan kaltak tikah kan lungfak tuk hringhran. A zual cei i taktakmi dirhmun ah kan phan. Kan sining hi ruhro nel ruahchannak zeihmanh a ngei ti lomi bantuk ah kan phan. Laiphung thluk hi ai dawh ngaimi te kan nei le zeidah an ti tiah cun chingchi le bengbeh timi kan nei. Chingchi le bengbeh an ti bangin a covid nak ma kan ti lai ma covid nak hmanh in kan ti lai ma covid tluk in kan ti lai ma covid tluk dengmang in ṭih a nungmi nih a kan den nih a kan ciah hnawh fawn rih i a luat te kan luat kho te taktak hnga dek ma zeidah kan lawng hnga? Atu lio Kalaymyo, Chikha, Tidim, Falam, Thlantlang le Hakha i kan tuarmi COVID-19 pulrai hi a fak tuk i minung tampi nunnak a liam cang. Zawtnak a karh luaimai rih ko. Midang cu hun chim lo Pathian rianṭuantu pastor te minung 70 tluk mual a liampi cang hna. Khamnak si vaccine kan i chunh khawh hlan chung paoh cu hi COVID pulrai nih a kan thah cuahmah rih ko lai. Khamnak si zong cu tuan ah kan hmu kho hnga dek maw? Thiamsang sibawi te nih an kan chim ning ahcun a tlawm bik kum khat cu hi COVID pulrai nih kanmah ram ca maw a kan den rih lai i mi zapi nih a doh zia, a thlop zia, ralzin zia kan thiam tuk hau i short term plan le long term plan in fakpi kan i timh hau. Kan Bible ca chung tlawmpal te siangpahrang pahnihnak dal ruknak le dal sarihnak hi kan kir ta zok manh lai. Prophet Elisa chan kha si. Syria siangpahrang Ben-hadad a ṭhawn tuk lio caan kha si. Israel siangpahrang kha ai porhlaw pah le zeiti te khin dak um ve le. Cu tikah Samaria khualipi kha Ben-hadad le a mi pawl ralkap pawl hna nih an rak kulh. A chung ummi Israel miphun siangpahrang thawk in mangṭam an tong. Ei awk an nei ti lo. Zeitluk dan dirhmun a chiat ti ahcun la lu pakhat la mu rang bantuk a simi la lu pakhat khi a man ah shekel 80 a man ti si man a fah ning cu tuchan tangka nan tuak le shekel 80 cu pawng hra sterling pawng hra atina pawng nga le pawng hra karlak atina dollar cun atu lio i shekel thlen ning cu dollar 24 hrawng si kan kan kawlram phaisa cun thong 40 tluk hrawng hrang a si. Cucu la lu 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 paohpaoh cu sa hin aman a niam cem pawl khin si i a tit zong khoi awk um si sai lomi khi si. Cu hmanh ahcun ṭhuro ek te hna hmanh khi man a nei ti si mu. Cu tluk cun thil man a kai. Thil man a kai cu vom rih ko seh. Siangpahrang pa kha haukulhnak i a van i chawh lio ah kha zeidah a ton? Minu nih ka bawm ko siangpahrang pa van ti te siangpahrang pa nih keimah cu zeidah kan pek khawh ve la? Misur nennak zeihmanh kan tuah piak khawh ṭung lai lo. Na harnak cu ka chim ne van ti tiah minu nih a chimmi bia cu Baibal ca kan rel le hmul thi ling. Hi minu le keimah nih hnatlaknak kan nei. Ei awk ding caah kei ka fa hi hmasa kai thawh lai i a dih tikah anih fa ai thawh ve la kan ti le kan hnatla le ka fa hi kan thah hmasa le kan ei. Le atu hi amah nih a fa ai thawh ding caan si le ai thawh ti lo le mu cu kan harnak cu kan chim ti siangpahrang ngaihchia a puan vialte ai thleh. Cu hnuah profet Elisa bia cu ra le a fawinak chim ahcun Pathian nih teinak a pek ṭhan hna i lalu pakhat hmanh shekel 80 tu Kawlram phaisa cun thong 40 dengmang a simi tluk i aman a kaimi kha profet Elisa nih a rauh hlan ah rawl nan hmuh lai timi kong kha chim i a tuanbia cu tawinak kan cik si ahcun hauleng a ummi thinghmui zawtnak a neimi minung pali khualipi chung luhnak nawl mipi sin i umnak nawl a neimi a nei lomi hna mipi nih hlawtmi hna nih thawngṭha an phurh. Syria ralkap vialte an zam dih cang hohmanh an um ti lo rawl hi khim tein ei khawh si timi thawng a phurtu kha kha thinghmui zawtnak pali kha a neimi hna kha an si. A donghnak taktak ahcun Pathian nih Syria kut khan a chanhchuah hna timi tuanbia kha kan rel khawh. Atu lio oxygen kan herh ning hi lalu aman a fah bantuk bak te cu kan sining nih a hun phakmi cu si. Oxygen concentrator 5 liter pawl khi atu ka siatling nih thanh lengmang kha IBCN 5 liter pawl pathum kan nei i 8 liter pakhat kan i tan si kan i tlar lio si i Hakha ni zan ti ni te khan tingriat le cheu in kan cawk. Cu kan cawk tlawmpal ahcun Manlili ah kan i chawnh tikah cu oxygen concentrator ting sarih tingriat man a si ko mi kha tu cu Manli ting kul in an i hauh ti si. A let tam tuk in a kai lio caan a si. Mandalay le Yangon ah Rangoon ah thilri cah awk ah minung kan i tlar lio pi a si. Cylinder timi gas rawn piakmi oxygen pawl khi mu dur pawl he tiah Hakha le Thantlang caah khonghal vel hei hna nih phaisa an kan bawmh i an kan zalh piak i cuti te cun atu ah hin Hakha ah hin dur zakhat kan kan ngei hnga dek maw fiang tuk cun ka thei lo. Falam sizungpi nih Falam sizung le Falam khuami nih hin Dr. Tapi nih kan chimh na cu nikhat ah dur 80 an dawh. Cu dirhmun cu kan phan. Refill tuah khawhmi pawl an si cylinder cu. Cu refill tuahnak ding ah cun oxygen caah kum tampi Hakha a kan bawm zungzal tu a kan zohkhenhtu Hope Blood Foundation Pu Cung Hu nih hin a kan a kan pek lengmang i a kan zohkhenh lengmang i amah zong nih tukhan ai tiah man le tamlak te refill tuah ding in cylinder cu a kuat. Anmah phoh te bak an si ko bu hmanh ah zarh khat na hngah hau rih lai ti si. Zeidah kan lawh lai? July ni riat i kan i chawnh lio cuticun a kan ti. Sinain Bawipa nih a kan dawt i tuah khonghal vel ngei nih he tiah nan zarh i amah Pu Cung Hu lila zong nih tampi a kan neih piak. Cucun Health Concern Volunteer Group timi nih hin thonghnih le kum riat kum kua ri khan atu tiang ngandamnak lei a pumpeng in rian a ṭuan ve cu ahcun Halkha i cylinder vialte khi anmah nih an rak kan zelh piakmi si i oxygen concentrator, concentrator timi pahnih zong hi Pu Sui Hing nih tingkul le tinghnih a kan hlut. Cucun Australia i Reverend Sai Lian Thang te Khrihfabu nih tingkul le tinghnih cu lio cun pakhat in tingkul le tinghnih si cu lunghnih tein Halkha rak i thok i Pu Thawng Kian le Pu Sang Thawng Lobang nih cun Health Concern Volunteer Group timi min hi a sau tuk le chim an i laklawh tawn le annih kha cylinder kha Mandalay ah refill a kan tuah piak lengmang mi an si hna caah kan min hi tawinak an rak kan bunh le oxygen phuai a rak kan ti bal. Cu ti te zong nih cun he ti an tuah i tu pehzulh in Pu Chan Hrem te hna cun atu USA ummi Health Concern Volunteer Group i kan pa kan i bochan ve mi Pu Siang Thang te hna nih biatak tein fund an van kawl i tu hi lungtam ial Halkha phan cang. Le Agape Clinic ah lung 40 hrawng ready kan chiah. Emmanuel hmanh nih lunghra cu kan i chiah ve. Hlutu vialte nan dihlak cung kan i lawm tuk i atu Hakha Thantlang nih Kalaymyo le Falam bantukin fak deuh COVID nih a kan den sual chia cu a tlawm bik lung 300 kan i chiah hau. A tlawm bik lung 300 cylinder gas phi khawhmi pawl kan neih hau. Cu man cu 40 liter. Cu lawng loin electric in sawh khawhmi concentrator ah khin 3 liter um, 5 liter um, 7, 8, 10 tiang a um i cu pawl zong cu a tlawm bik Halkha khualipi ah hin 30 40 liter kan i chiah hau. Emmanuel hin pali te lawng kan neih lungbiak nih zeitak a neih la zau nih zeitak a neih hnga ka thei lo. Tampi kan zalh hau. Kan sining boruak hi lungfak tein ka van chim hmanh la thaw kan zuar i thaw kan caw. Yangkung le Mandalay ah minung kan i kan i tlar lio pi a si ti hi kan philh hna lai lo. Kan olh ṭhan lai. Thaw an zuarmi kan caw. Mandalay le Rangoon ah kan i tlar. Atu Mandalay hmanh har tuk le Rangoon lei tiang tlar hau. An kan chimhnak a hmaan si ahcun tuan deuh i cylinder pawl vialte Rangoon Mandalay tam tuk rak ummi kha kan hnulei thla i thla hmasa i India fak tuk i Covid nih a den lio ah khan tamu more len tam tuk a kal ti si. Cu ruangah kanmah Kawlram hmanh ah duh tawk i duh dim tein cawk awk um kho ti lo. Cu dirhmun ah cun kan phan. Hi lio caan ah pumpak in siseh, a bu le Khrihfabu in siseh, thaw oxygen, oxygen cu tampi in kan i zalh cia a herhmi si i a kan zalh piak cuahmah mi vialte cung zongah lunglawmhnak bia kan chim i kan herh tuk rih ti zong kha van langhter ka duh ko. Experience a nei cangmi, a tong ciami, a bing Kalaymyo le Falam nih thaw a harnak kong an kan chim ko cang i a hlan kan tein a lamkip in timhtuah cia a haumi si. Kawlram lawng ah si khawh lo ahcun India, Thailand, Tuluk tiang hmanh in zalh khawhnak lam kha a thei hngal deuhmi nih nan kan tuaktan piak nan kan chim a hau. Tu lio ah HBA kan GS thok in cun Bukip Font kan pastor te hna ṭhithruainak Reverend Dr. Lian Hup Ling te hna an si zongah Reverend Ni Cung Thang te hna an si zongah eh tiah COVID hna in kan test piak. Siakha sizungpi nih kan thlop cuahmah. Fimchinnak phun tampi an kan tawlrel cuahmah. Hi lio ah hin nangmah le keimah nih hin atu lio ah nun samh caan a si. Kan i hnemh caan a si. Thazaang kan chuah caan a si. A bik in oxygen tampi kan zalh i kan cawk i ruhro nel kha ruhro nel si lo ding in a hninghno ṭhanmi si ding in ṭuanvo nganpi kan nei. Pathian nih ruhro nel i ruhro pawl hmuh peng ding ahcun a kan siang hrimhrim lo. Minung tling hun ser ṭhannak ding caah a thaw a kan pek. Titsa le damnak a kan pek. Profet Ezekiel bantukin chunmang thar a kan pek i minung hawi kha Pathian thaw hrawmh ve ding rian a kan khimh. Ruahchannak a dong cangmi, a thlarau a rocar cangmi hmanh a hninhnoter ṭhan khotu Pathian kan ngei. Cucaah Bawipa bochannak in kan i thlop hna lai, kan i hnem hna lai. Korin cakuat pahnihnak dal khat caang thum in caang nganak ah kan rel bang in Pathian nih a kan hnemhnak hi kanmah he fahnak a tuarnak hi a si. Kan fingtlang, tupi le thlithiang hna zong nih a lak tein nun an kan hrawmh i an kan hnemh. Andrew Park an timi nih hin Pathian sin i hnemhnak kong ca pakhat a ṭialmi ah hitin a ti: Pathian nih a kan hnemh ning hi Thiang Thlarau hnemhnak asiloah bawmhnak in a si i kan hma a mentu a si. Kan thinlung zawtnak vialte a damtertu zong a si ti. Hi thinlung zawtnak a van timi an biafang pakhat te hman i emotional heart attack timi biafang a hman. Atu lio kan ṭihmi hi a tam tuk i kan emotion tiang hi hi kan thinlung cawlcanghnak tiang nih hin heart attack bantuk a ton lio caan a si. Cu lio ah cun Pathian cu a kan kan hma mentu, a kan damhtu Thiang Thlarau cu thaw a kan pe i a kan hnemtu, a kan bawmtu a si. A lamkip in kan ruh ronel cu thaw oxygen le tisa in a nun kan ṭhawnter hna lai. Lalu pakhat man fak tuk in an hohmi zong kha a donghnak taktak ahcun Pathian nih Israel mi hna kha a bawmh hna i rawl ei awk tampi a ngeihter ṭhan hna bantukin kannih zong nih oxygen cylinder concentrator kha he tiah bai kan mipi hninhno ṭhannak ding caah kan minung kan hninhno ṭhannak ding caah kan damhṭi hna lai. Dawtnak in kan timhtuahmi a si caah Pathian thaw nih chiti a thuhmi oxygen a si lai i kan dam lai. Zawnruahnak in thawhmi thli a si lai caah oxygen a si lai caah Pathian nih a lak tein a kan pekmi pinah cu thaw cu chiti a kan thuhpiak lai, thluachuahnak a kan pekpiak lai i miphun kan dam lai, kan him lai, kan i lawm ṭhan lai, ralkap bu nganpi bantuk ah a kan ser ṭhan lai. Kan sual phurunnak vialte Pathian kehram ah kan bungh ṭi fawn hna lai. Man tenh ta ka duhmi cu Biakam Hlun nih hin pulrai ti bantuk pawl hi Pathian dantatnak a si tiah a pommi si. Cucaah cun kan sual lo ti ruat bak hlah usih. Vawleicung mi vialte he tu lio kan sual tuk ti kan hngalh bak lai. Cu sual phurunnak vialte he sualnak he Pathian kehram ah kan kun hna. David nih voikhat te ai porhlawt i milu rel ruangah mi tam tuk pul in an thi. Siasal an rak biak ruangah Pathian a ngaihchia tuk le pulrai tlunter ruangah Israel mi tam tuk an rak thi. Vawlei zong nih dolh hna, rai zong nih tlunh hna. Khakha bak biakam hlun nan rel ahcun tampi nan hmuh khawh dingmi a si. COVID-19 pulrai nakin a tur a ngan deuhmi huatnak te hna, nahchuahnak te hna, mah ṭang ka huih lawng ruahnak te hna, ralnak vialte zong kha Thiang Thlarau he kan dohṭi fawn hna lai. Pathian thaw Thiang Thlarau nih kan nun ah rian ṭuan ko seh. Bia kan khiahpi in nun kan samhpi ko seh. Thih hnu dawt cu a tlai tuk cang. Kan nun chung, kan thawte a um rih chungah a herh mi thaw tete kha kan i pe lai, kan i daw cikcek hna lai, kan i thlop hna lai, kan i hnemh hna lai. Ruhro nel kha ruhno si ding in Bawipa nih a siang lo ti hi na thaizing ah nan sin i nawl kan duhmi hna le oxygen tampi zalhnak ding caah thazaang chuahṭi ding in sawm kan duhmi hna a si. Bawipa Pathian nih kan dihlak caah thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen.